Akuti inu munabwera muchi track cha chonyamula zakudya kuthawa kuithawa Iran. Well, it's only up to Secret Service. I just follow what they'd like to do. So I go by Secret Service and the military. They wanted me to go on a different flight, a different plane, equal safety, but they wanted me to do it, so I do it. I do what they say. Why did they want you to do that? I guess there was a threat out there. I didn't really ask too much about it. I get a lot of threats. I have a lot of threats. I have a lot of threats that you don't know about. Any consequential president has a lot of threats. Non-consequential presidents don't get threatened. And I think that I'm maybe the most consequential. How close is Iran to pulling something off? There's nobody who's done more than me in a period of almost 6 years. There's nobody. Were you worried about a shoulder-fired missile? I don't worry about anything, to be honest. Whatever it is, you know my attitude, whatever. Yeah, welcome back to the YouTube channel. Mama Cameras, good morning. Manzo banji konse kumene muli. Yeah, nkhani yoyambirira ndi imene yoyo ndithu. Yeah, atula nkhani ntobola. Nkhani aimva anakale bwinobwino. Unali yese waidziwa kompito sokukutu kukamfusaso pati pompo. Yiro kamfusa a Trump eti niyo muna ati niyo muna kukwera ujeni chitrack chonyamulira ujeni chikontena chonyamulira zakudya chosiya mu ndege eti tiyankhani nde Trump wangoyankhira akulu. Trump wavomereza kuti yayi ine ndimapanga zimene security yandiuza. Ine ndimapanga zimene security yandiuza. Andiuza kuti amweni lowanumu ine kulowa muti ebere kucha. Yeah, inu mutere ati nangovomereza. So yeah, that's it. I have to hide in here. So breaking news. They can't find me like this. Stay Trump. quiet just a little longer. Chabun. Almost safe. Mohsin Rezai amene wasankhidwa khala security uja leader, right? Timanena kuti the headliner ovuta analiso commander mu nthawi ya nkhondo pakati pa Iraq ndi Iran ndeja yambano. One, akuti Strait of Hormuz ija sikuti itsegudwa muchibwanabwana yayi. Akuti imene ijayo nditu mpaka na nkhondo ya za ku Palestina, apresident Palestina yomwe. Palestina ndi Lebanon ithe. Right? Ndi ku Iran. Kwa nkhondo kukatha kumene koko za popo. Otherwise sitimvana. Right? Wayambapo ramen ndekuti. Number 2, akuti timvana bene. Akuti number 2. A Trump sitingapanga nawo deal. Tiwadikira mpaka na 2029 azatuluke mboma. Akuti ife tadikira pa 2029 azatuluke mboma. Pabe siminanga tipange. Pabe siminanga pange. Before Trump do solongosoka ndi osolongosoka. Nde akazatuluka mboma 2029 mpete zapanga na deal. Simple. Komanso ndizapanga deal ndi president. Maza bwireyo wasati uyusu murake sumagwira bwino. Imagine pamene kuti Iran ikuplaya game yena kuti afuna kumuchotsera ego ya Trump. Afuna kumuchotsera kamene komati kacha kuti anthu akuti ndine best president. Bacha kuti ndine anthu akuti ndine best president. Ntulankani nakana ngomuzira akuna amase anthu sakutero. Atulankana amwe akuti anthu akuti kunjako ndine best president I know. Sakutero anthu. Last question for you. If Democrats do take over the House, it's just going to be investigation mania. You know, they're going to do oversight. They could impeach you again. I mean, do you think they will? Well, a lot of people are saying I'm one of the greatest presidents ever. They're not saying that, though. They know, they see the results. Look. Direct. You see? So, zimene zosona anapanga koso ndi president winner Jimmy Carter mu 1979 pamene kutajika revolution, right? Boma italandidwa ku dziko la Iran. So ankapanga zake ndanangomuzira say
iweyo I think ukhaleka kumbali tipanga deal ndi president amene akubwerayo, iweyo khala kuntusala Trump ma egos maganizo onena kuti ine ndiye kutha, ine ndiye utere pachamangozimira zili zonse pacha, to the point onena kuti Trump pacha mpamene amanoti ine tundipitirizaso ndi imaso tu iwe imaso zitheka bwanji temu yako yathaka nde anafusaso atolankana kuti akulumba ndi imaso akuti zitakakhala kuti okay nkanafuna so ntaiba koma no malamulo ali very strong ndesanga ndilolesa kuti nani kuti ndiyimireso zimenezo ndithu zimene zikuchitika. Are you serious about taking the third term? Everybody asks me that question, and you know that the law is very strong on that. I'd love to run, but the law is very strong. I get asked by well, even tonight they're screaming at the event, 2028. No, everybody wants me to do it, but the law is very strong. Thank you very much, everybody. So, tawi naso tikabwelera pa Strait of Hormuz chikuchitika njani? Pa Strait of Hormuz Trump akuona kuti pamene pachapo mutakuona kuti ma statement ake ali very contradictory, like okha akuti tidikira Iran isegule yayi tukambira deal itsegula leloso akubweza statement yo ina akuona statement ina akuti pa Strait of Hormuz ife tupanga control, ife pa Strait of Hormuz tatenga. I don't trust Iran. Why? Are you saying I trust Iran? I'm the last person to trust Iran. They've lied to me constantly. We have total control over the Hormuz Strait right now. They don't have control. We have total control. We own it. And at some point, maybe they'll do something and then they get blown away. But right now, we're in a very good position. We have a country that has been the bully of the Middle East for 50 years. It's really 51 if you think about it, right? We've been saying 47 for 4 years. And they're no longer the bully of the Middle East. Thank you very much, everybody. By the way, iwaja aphwanya pa Strait of Hormuz aphulitsa chi ship china chimene chinalutsa bwinobwino iwo achiphulitsa akuti chifukwa kuti ichocho sichitenge chilolezo kwa iwo, like chadusa pa Strait of Hormuz bwinobwino pete iwo ali kutsogolo pacha, kutsogolo kuja kumene achiphulitsa ationa amene akupanga control Strait of Hormuz. It's like so a little bit confusing. By the way, ship inaso ya ku Egypt ya phulitsidwanso ku Bab al-Mandeb tsopano ku paujeni pamenepa mali pachano ku mahofisi amene tsopano pachetina kamba zoti pamadusa tsopano pamadusa 10% ya mafuta adzikulosera pansi. Yes, pamene pajapo pamene pache ndithu ship ya Egyptians yaphulitsidwa and 4 crew members onse ndithu afika pomwepo hetu. So chipwirikiti chosakhala bwino chichi. Anyway, situation pakati pa Iran ndi America ndiyonena kuti amene aidekhetsa akhala nayo chete ndi ma-Americans amene akhala chete pay chifukwa akusowa zoti achite ku dziko la Iran. Akusowa basi kuti amanganyana, so akungopereka pa threats, akungoyankhula, akungotere komano definitely Iran ndi imene ikuwaonesa zoti kuti mabwana ndi dani simwatikanika ife ndithu tikuonjezerani zokuonjezeranizo. Yes, so ngosenera zwayi uja amene wasankhidwa khala ngati new security leader woyang'anira za chitetezo cha nayenso ndithu wayambapo ntchito zake. So guys, thank you so much. Malawi and Cameras.